Denny Caknan dan Bella Bonita tengah berbahagia menantikan kelahiran buah hati mereka. Di momen penuh bahagia ini, tak lupa pasangan yang banyak disorot publik tersebut mengabadikan kehamilan anak pertama mereka melalui maternity shot. Hasil jepretan fotografer andalan Denny Caknan dan Bella Bonita sejak prewedding kali ini pun dibagikan ke media sosial dan langsung mencuri perhatian publik. Intip foto-fotonya yuk. Bella Bonita memilih pantai sebagai lokasi maternity shoot-nya kali ini. Tentunya penampilan sang bumil jadi sorotan utama pemotretan istri Denny Caknan tersebut. Tak didampingi sang suami, dalam foto-fotonya, Bella Bonita memamerkan baby bump yang semakin membesar sambil basah-basahan bermain air di tepian pantai. Untuk pemotretannya kali ini, Bella Bonita tampil secantik bidadari dalam balutan mini dress putih dengan ulter tulle yang menjuntai panjang dan terendam air. Penampilan cantik Bella Bonita saat maternity shot pun langsung dibanjiri pujian netizen di media sosial. Bagaimana tidak, aura cantik sang bumin begitu terpancar paripurna. Tentunya netizen juga mendoakan Bella Bonita dan juga sang buah hati dalam kandungan agar keduanya sehat selalu serta diberi kelancaran hingga persalinan nanti. Sembari membagikan foto-foto maternity shoot-nya, Bella Bonita juga menceritakan perjalanan kehamilannya yang sempat harus bersedih lantaran kehilangan salah satu bayi kembar mereka. Perjalanan kita sudah panjang, perut Mama Ila semakin hari semakin besar, Mama seneng kamu tumbuh sehat Nat. Di saat kita harus perang mulut, kamu kasih tendangan kecilmu yang selalu buat Mama Ila jari kuat, sehat-sehat di perut ya Nat, tulis Bella Bonita dalam caption postingannya. Berlatar pantai, pemotretan maternity tadi tampaknya dilakukan saat Denny Caknan dan Bella Bonita menikmati baby moon mereka di Bali belum lama ini. Bagaimana komentar kalian?